Nos ta un hospital, un gebouw bunita, amplio, hopi grandi, anto ku tur dia e pashèntnan ta bisa, "Oh, danki Dios bosan voluntario t'ei paso nos ta pèrdè, nos ta pèrdè, nos ta pèrdè aki den nan paso tin hende tin miedu di lift, tin hende tin miedu di roltrap, anto nos voluntarionan ta bai." Anto mi ta gradisí CMC pa duna nos e oportunidat pa t'ei pa sirbi e pashènt. Anto hopi bia ora nos sirbi nan, hendenan ta bai asina kontentu, nan ta bisa, "Oh, bo a sirbi nos bon, danki pa sirbi nos." Anto p'esei e ora ei ta hopi great ku nos por haña e oportunidat, anto ku el a bira parti struktural di CMC. Awor ku CMC no por sin su voluntarionan. Hasta e trahadónan ta bisa, "Nos no por ku nos ta sin bosnan, eh?" So, esei ta bunita di e trabou i nos ta gradisí CMC pa e oportunidat. Ser voluntario ta sirbi otro. Esei bo ta hasié di bo kurason, ke men bo mester pa bo traha voluntario bo mester tin kurason pa sirbi. Anto esei for na kuminsamentu mi ta santo mas mi sirbi mas mi gana. Bo mester tin kurason pa sirbi. Anto esei mi ta gusta di e trabou eigenlijk ku mi ta sirbi. Anto muchu mas awor ku mi ta koordinadó, mi no ta sirbi e pashèntnan, e bishitante, e koleganan so, mi ta sirbi tambe e voluntarionan ku ta bou di mi. Anto mi ta gusta e kos tremendamente. Pa mi voluntario ta mi kurason pa sirbi esun ku bin mi dilanti. M'a studia pa trahadó sosial. Dus e kos aki ta ta mi kos. Anto vooral e parti individual. To pone atenshon na un individuo ku ta den un situashon insigur, doloroso, etc. Anto skuch'é. Tin bia e kombersashonnan ta djis skucha so. Mi no mester bisa nada. Pakiko e hende ta desahogá su kurason. Tin biaha bo ta tende hendenan konta bo kos, ora nan kaba nan ta bisa bo, "Señora, bo sa mi konta niun hende e kos aki," pero e momento nan ta sinti ku nan por a desahogá nan mes, paso pa nan mi ta un stranhero, no? Mi ta un vreemde. Dus ora nan sa, their secrets is safe. Dia. Bon dia, Magda. Kon ta bai? Mami, yo sí. Ta drenta un ratu. Anto pa mi bin bishitá meneer pa wak konta ku meneer. Mi tabata zie er naar uit pa mi kuminsá ku mi penshun. Pero despues di un aña, mi ta un hende ku gusta ta bezig. E ta laga mi sinti masha bon mes paso e echo, eigenlijk e ta manera un terapia. E echo ku un hende por wòrdu skuchá, e ta traha genezend pa un hende. E ta e ta yuda ku un proseso di sanashon. Bo ta sinti bo ta hasi un kos ku ta añadí algu, no solamente na bo bida, pero na bida di esun ku bo ta atendé kuné. Anto bo ta tende palabranan di satisfakshon dje hendenan ku tambe ta yena bo ku satisfakshon.